Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, бэлиэр бээтинсэ буолан саҥа саха телевидениетыгар уонна биирии бээтинэтин саҕалыыр. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, дьэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэммитинэн итии истиҥ барыгытыгар төлөөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Уонна биһигини олус үчүгэй сынньалаҥнар күүтэллэр, икки күн уһуктуһунньаныахпыт. Диэри уонна тахатары уопсанын бу нэдиэлэ ханньанылар была дьон тоҕо тоҕо интернеппит моһуоктуур хайдах эрэ өттүнэн диэ ол бириэмэҕэ дьэ күөх экраны өссө элбэх киһи көрөр били оттон оннук эмиэ буолуон сөп. Уонна сахалааммыт ылыйда. Саас кэлэн иһэрэ билдэрдии наһаа үчүгэй. Сылаас салгын. Дьэ хадыр сааска халгын күммүт уһаабыт. Онутан тымныйар үһү диэн биһиэхэ эмиэ этиэхтэрин сөп диэх олору күммүт дьылбыт туругун көрдөхпүтүнэ. Бүгүн күнү доҕоттор эмиэ бэрт интэриэһинэй биһиги биэриини эһиэхэ анаан бэлэмнээтибит. Циркаҕа бары сылдьыбыт буолуохтааххыт. Саха циркатыгар биһиги биир бастыҥ циркабыт күн доҕоттор. Бу киэһэ биһиги цирка тула кэпсэтиэхпит. Он бу биһи хахабыт иригэр бар цирка биһи дойдубутугар самай хотугу цирка буолар дьэ. Оннук дьэ ол туһунан бүгүн биһи кэпсиэхпит уонна цирка үлэһиттэрин эмиэ ыҥыраммыт, бу идэни баһылаабыт дьону кытта кэпсэтиэхпит, уонна то уопсайынан барытын бүгүҥҥү биэриибитигэр эһиэхэ этиэхпит. Уонна циркаҕа Зоя киһи тыла өкүллүбэт уустук ааттаах дуһунас баар эбит. Ким диэн буолуой диэн гынай? Дьэрэ күндү көрөөччүлэр этэбит. Шпрехшталмейстер диэн идэ баар эбит. Бу Ол аата тугуй? Кини буоллаҕына Шпрехталмейстер. Кини нүөмэрдэри биллэрэр, клоун нүөмэригэр резонердуур, униформистары дьаһайар, олоххо куттал суоһаабатын курдук хонтуруоллуур, репетициялары тэрийэр эбит. Тэрийэр эбит. Маны кудаппа чөйдэ маатым маны хантай турабын хайын. Бэрт интэриэһинэй идэбитти. Онутан күн доҕоттор биһи эһиэхэ эмиэ ыйытыылаахпыт. Оонньуу бар. Ханнык оонньуунуй? Ыйытыыбытын болҕойон күн доҕоттор уонна хоруйдаргытын ити экраҥҥа көстөр QR кодунан даҕайаҥҥы төлөпүөҥҥүтүн онно суруйуоххутун наада буолар. Ыйытыыбыт баар. Ыйытыыбыт маннык. Дьэ клоуннар, бу циркаҕа үлэлиир клоуннар тугу эрэ гымматтар эбит. Дьэ, тугу гымматтар? Ол тугу гыннахтарына Кинилэр итэҕэллэринэн гымматтар. Клоуннар аренаҕа тахсаары туран тугу эрэ гымматтар эбит. Тугу гымматтара буолуой күндү көрөөччүм эн санааҕар ол ону ити телеграмҥа көстөр QR кодунан эппиэттэргитин манна суруйун диэн үрдээччи таҕыста. Онуттан эһиги ыытын биир бастакынан сөптөөх эппиэти ыыппыт көрөөччүбүт сөтүөлүү барар кыһын. Биир ый уһукту босхо дьоллоох Дьокуускай куораппыт саамай центрыгар турар онтон улахан Самородок диэн бассейҥҥа биир ый уһуктуу кини дьэ босхо сөтүөлүү барар. Онон кытаатан хоруйдаргытын ыытын. Туругун тупсарар, спордунан дьарыктанар, бэйэтэ өтүөлүүр, бэйэтэ ылан баран дьэ абонемент күн доҕоттор Самородок бассейҥҥа биһигин эһиэхэ анаан бэлэхтиибит. Онон кытаатын диэн этэбит. Сөп онука ыалдьытыбытыгар киириэххэ. Киириэххэ. Киириэххэ уонна үөрэ-көтө биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр ыҥырабыт Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха циркэтин артыыһа Туяра Гуляева көрсү. Уонна Эдуард Васильев. Аха, итиэннэ Александр Посельскай үтүө киэһэннэн күндү ыалдьыттарбыт. Олоруоххайыҥ, баһаалыста. Зоя эмиэ, аха, баһаалыста. Хэрэн, хэрэн, хэрэн. Наһаа үчүгэй Зоя олох кэлбитэ. Хаажылым бүтэликтэр курдук ки, бу кылабачыйан калабачыйан били гирляндалар елка курдук было. Карья ойнуурун курдук. Каньян ахаджан аҕаннаме бу кудра уолбун. Эрээри бу кудран бүтэн аал бу курдук. Күүстээх били туох Биир этэрбитин умнуппут Александр Посельскай Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Тиэкэһинэн, тиэкэһинэн. Үтүө кэһэнэн күндү ыалдьыттарбыт дьонуттан Александр Саха циркэтигэр дьэ төһө бэрт бу сыл аастай ааспыт сыл? Та хүлбэ хыл үс сыллааҕы сылбыт тэҥҥэ ааста. Үлэ бөҕө тоҥордубут. Гастрол бөҕө, туруоруу бөҕө диэ. Да, хаамай бастан туран аам улахан ситиһиибиттин улахан спектакль оҥорбуппут. Земля мамонта диэн. Аны буоллаҕына мартка премьераламмыт балтараа ый курдук Сахабыт сиригэр бастатан туран көрдөрбүппүт. Средняя Азияттан элбэх туохтар дириэктэрдэр, били агеннар кэлэн көрбүттэрэ. Оннотон барытан шлак буолбута, хүрбүччэ представление шлак аста. Ол иһин тол Ол туохпутунан спектакльбытынан бу сентябрьтан Средняя Азиянан гастролламмыт, сылбытын этэҥҥэ түмүктээн, үлэбэ оҥороммут, онтон дьиэбитигэр төннөхпүт диэ. Туох агеннары бырастыгын мин... Ото биле циркаҕа тохтор диэн баалар була. Нүөмэрдэр баалар була. Нүөмэрдэр бааллар, элбэх артыыстар бааллар, элбэх спектакльлар бааллар. Аан дойдуну. Ону ол агеннар айанны сылдьан көрөллөр, именно бэйэлэрэ көрдөхтөрүнэ эрэ талаллар обычно. Били фестиваль, улахан фестивалларга кэлэллэр, кэлэллэр, маннык сөпүлэһэллэр, бу мин шоубар бассар, диэби курдук талаллар. Оннотон ник таланнар бэйэлэрин дойдуларыгар, бэйэлэрин эмиэ циркаларыгар улахан шоу оҥороллор. Ыҥыраллар диэһигини. Дьэ, уну тэһиги бу баран кэллигит дии. Наһаа үчүгэй. Баран кэлэн, оттон тэҥҥэ үчүгэй кырттыбыт. Ханна ханна Быйыл иккистээн Средняя Азияҕа нанайынан кэллибит. Онно более эмиэ спектакльбыт кырдагатын булла дии. Ол иһин эмиэ уланнар интэриэһинэй буолан ыллахтара дии. Оннуттан элбэх эдэр артыыстар бараһартылар быйыл дэ. Дьэ, наконец-то. Эр күүппүтүн да? Олох күүтэн аҕай. Дьэ, Туяра, Эдуард эһиги бу каучук диэн сала артыыстара буолаҕыт дии. Ол сала туһунан Ол аата тугуй? Каучук это мынык цирковой жанр, мынык көдөрөр необыкновенную мынык гибкость тела индии курдук. Имигэски. Каучук тем мын Материал бата ди. Ол оннук хайдах багар мынык төһө бар мынык токуртаккана химик көнө иһин. Ол курдук система ол каучук тем болла. Ону Эһи бу идэҕит маннык булла дии бэлдьи маннык дьарыктана сылдьыаххытын наада ол били уойаах баккын им буолбат да Көхсүүтүн и маннык наар имилэнэ сылдьыахха наада ото бу билигин хынньана сылдьабыт дьуол иһин даҕаны дьарыктана сылдьыахпытын наада ото Онон мин хаҥа биллим бу цирк артыыстара бу бу ыйга хынньалаҥҥыт эбитти. А тут били туох кэнтэн хаҥа дьыллааҥы новогодний ёкалакалартан культура үлэһиттэр элбэх киһининэр буолар. Ол курдук биһи эмиэ хыннарбыт икки күн үс күн хаала буолар. Абрамыккыт биһи хоро ньыҥнара пи болар бэт болот Зоя. Биһи олох көтөбүт тиэ курдук Отон идэлэрэ наһаа ыарахан олох эдэр хынньаныахха да наада булуо курдук тиэ. Оны наһаа үчүгэй дьол хынньан аһаджан биһиэхэ бу ыдьытты кэлбиттэр. Мин көрбүтүм хэп тепло вечной мерзлоты диэн туруоруну. Туруоруну. Онно ла просто өһөхпүтүм да. Били манна биһи биле холбура маннык алгыс бэлэмнэмэккэ кэлэн баран биле мана хайыахпытын иин сөптү кырытык маннык чэ эрдэ бүтэрэн баран килип биирибитин манна була бу дэҕэ олох хайаабаккын биле акробаттар буоллун туохтар буоллун хас биирдии артыыс олох туспа 100% биле үлэтигэр хайыыр хайыырый 100% биэрэр бэйэтин биэрэр хас биирдии туруорууга онтон наһаа малдьастар спектакль оҥорорбутугар нүөмэрдэрбит почти бары буолу һэ бары коллективныйдар онон ханавара отличиебит ол бар һэ ман 15 нүөмэр бар ону 15 нүөмэр бары коллективныйдар ол иһин буоллаҕына бэйэм бэйэҕэр эрэ маннык эрэммэккэҕин эрэ эн бу коллегаларгын хайыр буллан көтөллөр буллан ол эн сыа тутуннаххына кине чэйин хөп онтон коллеган сыа тутуннаҕына эн чэйиэххин сөп ол иһин итиннэ бар эппиэтинэһэ ол иһин биһи артыыстарбыт нар спектакльлэрэр бэринэн туран үлэлииллэр. Дьаратон биһи көрөөччүлэрбит кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Цирк артыыстара. Цирк артыыстарын аҕалан бараммыт имбиир хамсаппакка, көрдөрбөккө эрэ ыыппаппыт. Онон дьэ нүөмэри билигин көрдөрүөххэ. Көрдөрүөххэ. Эдуард Васильев, пожалуйста. Каучук күндө оттор. Вау! Ох, булаа мин иим үйүм барта гыллар булаа диибин. Эһи билэ аренаҕа көбүөр булла барыта. Манна олох илии күүстээх буолуон наада эбит дии. Ох, барыта. Барыта дии. Аха, илии көхсүн барыта. Туйаара мен маннык хатыгым. Аха. Просто да лох. Ата Александр. Көрө-көрө сырарым буолуо Мин маннык түһээн өрө көрөөччү дии. Хорох да киһи олох. Эмиэ курдук. Сиргэ көрбүтүм сеп атак бу маннык холбура үлүһүйэн туран. Ой, көрүм, отой. Көрүм. Да би маннык гыннахпытына онтубут Ой, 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 Манна имигэс буолуу айылҕаттан дуу эбэтэр мин холбура билигин инник булух баар булух болуох. Үөрэниэх. Айыахпын хөп Ой, эти будан ыарахан буолуо аччаҕына. Кыраһаастартан. Аха, уже кыраһаастартан дьигинэн дьарыктанан киирэн барбыт будан еще. А? Кыраһаастартан будан дьарыктанан киирэн барбыт. Кыраһаастартан дии. Дьарыктаннахтарына олох. Кыча вообще еще буолуо. Эдик бу курдук буолуо. Бу манна бэйэтэ туспа били ис хоһоонноох иһин курдук буолар буллаа дии биир маннык нүөмэр. Дии көннөрү маннык көрдөрөн көрдөрөн кэбиспэккин буолда. Туох эрэ өйдөбүллээх. Эрэн куттаныма иинтэбиэ ыраах баарбыт диэн. Зоя Никатыгын гынатын абы. Ата маннык мосик төһөн. Ау. Мин эми мосик дэспэпин диye курду биле. Ото просто мостик пота барытын отой туох дии. Уҥуоҕа уох курдук ханнана. Ата мен холбура уулуссаҕа бу киһини көрүстэхпинэ маны хамсатан диэм буолата. Диэ. Ата мен холбура иһин билээччилэр бытаах ол идэлээх остар ырыһыттаар диye кутта. Уу, үчүгэй Эдуард махтал. Аха. Дьэ бу маннык бу үҥкүүнү толороргор маннык имигэс буолара төһө өр үөрэммиккини хас сыл уонна хас сааскыттан? Мин бэйэм спортивнай гимнастика дьарыктаммытым ааммыстан. Онтон тоҕус сааспыттан дьарыктаммытым. Оттон 9 сааспар эмиэ билбитим ол туох кастинг диэн баарын. Эдуард, хынньана түс. Хыннала түс, Салгы кэпсэтиэхпит. Билигин. Угуйук. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, биһи бүгүн сыырка тула кэпсэтэ олоробут. Уна итии ыппыт дии, мана телеграммытыгар элбэх киһи Этэҕин да туох диэн хоруйдаабыттарын уохту. Кыайыылаахпыт биллэлик уонна кыайыылаахха дьэ бу клоуннар циркаҕа нүөмэр көрдөрүөхтэрин иннинэ Тугу эрэ гымматтар эбит. Тугу эрэ гымматтар. Аны тугу гымматтар диэн биһиги хайа примета диэн баар. Аны була ыты суохтаахтар диэбиттэр. Күлбэттэр, күлбэттэр диэн наһаа элбэх киһи хайаабыттар. Күлүөхтэр наада буолуо хайдара маннык да. Биһи Наоборот бэйэлэрин турукка кэллэриэхтээхтэр. Аа, кэллэриэхтээхтэр диэ. Саҥарбаттар, аһаабаттар, утуруктаабаттар, уу испэттэр. Араас Ким да таайалык. Туттунам хадяна. Туттунам артык Биле представлениени быһа. Сәп, биир баскына хөпкө хаябыт ыыппыт, көрөөччүбүт бу самородок бассейнтан биир ыйы быһа өтүүлүүрүгэр, доруобуйатын тупсарыгар күн доҕоттор, эһиэхэ биһиги кыах биэрэбит. QR-коду көрүҥ, камераҕытын арыйын төлөпүөҥҥүтүгэр, ини даҕайтыҥ төлөпүөҥҥүтүн, онно манна Telegram диэн тахсыаҕа, ону баттаарыҥ. Оттон хибээс үлээбэ план биһи өйдүүбүт, бырастыы гыныахпыт, хоруйбатаххытына. Бэйэбит да барыахпыт, хайдара маннык кыратык били сыа угаратаар да. Хайдара тарай жохо бойла Сөбүтэн Александр бу приметаны эн билэҕин. А то билэбин. Этимэ. Сыркаҕа элбэх примета бар. Потому что били нар дьоннор нар дьарктаналлар, үөһэ атталлар, хайыллар, көтөллөр. Ол иһин приметалар элбэх баар. Каждый жанр инник почти примета. Холбуран хаамай тугу тутуһаҕыный? Мин тутуһарым диэн цирка кэлэбин. Онно маннык круг почета курдук оҥороҕун. Арена киирэн билсэҕин, көрөҕүн, онтон бараргар эмиэ төттөрү ааһаммын. Ким да хоох диэбиттэр. Басты кэлэр булам иһин Харабыл ин баран эрэбит бар түргэнни. Басты кэлээччи, наар бүтэһик барааччы. Ол иһин маннык. Биир өттүнэн эргиэбин, онон төттөрү эмиэ махтанан Эти клоуннар приметаларын ким да таа эликке, ол иһин кыратык чэпчэтэбит да. Ох, чэпчэппэппит. Таайыахтара. Кытаатын. Сөп. Билигин салгыы Зоя Салгытова тугунабытый, баһаалыста, билигин сценарий көр. Билигин ыҥырабыт Александра Николаеваны Саха Республика культуратын туйгуна Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха циркатын артыыһа. Дьэрэ? Дьэ. Кэнники бириэмэҕэ угайда кыыллары циркалыыр аан дойдуга популярный буолан эрэр. Ол иһин биһи эмиэ хаалсыбаппыт диэн темада. Дии. Ол интэриэһинэй бат тобу көрөөччүгэ оҕолорго. Экзотичный буолла деген. Ол иһин көрөргө үчүгэй. Биһиги Александра Николаева Саха Республикатын культуратын туйгуна Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха циркатын артыыһа. Дьэр Александра доҕотторгун кытта биссиэххэ наһаа Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Үчүгэй биһиги нүөмэри көрдүбүт уонна олох билетэргэ ылы сөхтүбүт. Сөхтүбүт. Долгуйдубут, она отой билхаҥарбакка да олордубут кыыллары куттатыахпыт диэн. Кыылларбыт эмиэ долгуйдулар баҕаахтык. Холур кинилэргэ хаҥа бу сир бу дии, били стресс тыхтарын иин хеппат дииллэр бат кыыллар. Холобур атын билбэт дьоннорун көрөн иин. Айаҥҥа, например, билигин үлэлии кэлэрбитигэр, уступаадыы кэлэрбитигэр массыынанан иин кэллэхпит Алин перевозка, им барта для них это шок. Бир стресс маленький олихин. Тем более хищниктер иһин. Ди? Ыарахан. Ага. Дьэ онно ааттар ааттарын бисиһэккара ким диэннэрий? Бу Арчын. Арчи. Арчын. Арчын. Ну, Арчи диибин, Арчын диибин. Истер атын. Бу ханны бахчырга ду? Бу неясыть. Савальяс. Атын диэссе. Атын аха. Миин көрөр курдук дии, ким көрөр? Ээ көрөөччү эмиэ көрөр. Бээтин көрөр ол телевизорга бээтин көрөр. Көрөр буола батта ханна. Хайда хайда дии. Күн аайы маннык биһин бир дьарыктаныахха наада буллаа Күн аайы иһин бир кине дьарыктыахха наада, биһин бир били дьоннор таһдьа хаамабыт да. Ол курдук кине Дэн бу кыыллары кытта дьарыктан бу дрессировкалаабытыҥ дии хас сыл буолла? А так дрессировщигынан үлэлээбитим сүрбэс сыл буолла. Оо, наачы үйде. Холууптартан саҕалаабытым. Аха. Онтон уже попугайдарга көспүтүм, онно бу биир сыл буолла. Дээл бах бары маннык циркаҕа? Икки маннык бар. Ясыть. Аха, попугайдарбыт эмиэ. Попугайдар эмиэ үһүөлэр. Ээ, уонна күн аайы кинилэри дьарыктаан, уонна иһиттим эти кырты кэпсэтэр игин эбиккин дьэ маннык. Кэпсэтэҕин аhaa бу тахсыам иннэ тарҕабын игин адьаттайын бу. Ээ, Кинилэр туохтар маннык биир сиргэ олорботтор тугу эрэ маннык эн үрдүгүнэн хаама сылдьар, тугу эрэ көрдүүр, аста көрдүүр, тугу көрдүүр бардан Ытырбат игин да. Ытырар? Тутус тус. Ытырар игин аhaa маннык. Ото бу холобур попугайдар цирка киһи били көрө үөрэнэр үөрэммит батта. Онтон бу хаҥа көрдүм холобур. Дии. Төһөгөр Бу икки аҥархастах балтараатыгар кэлбитэ циркаҕа. Хантан кэлбитэ? Москваттан албытым. Москваҕа баран. Төһөгөр ханай дрессировкалыр? Бу кини боллаана айылҕаҕа садьыут кыл боллаа дии. Били выкормыш, конечно, выкормыши ыларга ордук. Аны оннук хуох этэ. Оннуктар ыарахан баа буолаллар. Онтон мин буоллаана срок ылбытым. Илииттэн ылбытым. Тутан көрүөххүн сөп. Ой, да? Эн тутан да, мин тутан. Хаамай ким? Эн тут мин эйин тутуом. Көрө көрөр дии. Туох батта били чо батык эргиэрдии төбөтө. Бастаан маннык удары Куттаммат иин да. Ой, бу апирге Көрү аяғын атан эрэр. Чэ тарый. Барбыт страховкаланна не? Текалара? Лигин аҕа. Страховкалаан Биир лигин аҕа. Маннык Төө онно маны мэрийэбит. Төбөтө үтэ алла дии. Төбөтө. Ой, хаппымнаҕас. Сыпсымнаҕас. Маннык имэриттерер. Хата кыырбата дии, ытырбат эгин дии. Отот, конечно, били элбэхтэ дьарыктаннаххына, кэпсэттэххинэ, бу курдук кини көрүҥэрэ о. Хөбүлүүр. Хөбүлүүр. Атаахтыыр, иҥин. Эйигин билэр була хаайыны. Билэр, аха, куоласпынан билэр. Хас биирдии чыычаах уже эйигин билэр. Үөрэрин хайда биллэрэрий? Отой хаххан үөрэрин көрө иликпин. Хайдах үөрэр эбитэ буолла? Ото попугайдарбыт буллаҕына ити тыас оннук ман таһаараллар дии. Аха, ол попугайдар наһаа любопытнайдар, онно били ким ханна тугу хаамарын бардын көрө сылдьаллар, били на 180 180 бардын эргиэр буолаати төбөтө ол иһин. Ким ханна тугу хамсаабытын бардын өйдүү сылдьар. Онно эмиэ ымсыырар иҥин ити били маны хамсаатылар ини камералар. Оны мен тириһэргин онно онно барыан баҕарар хайы баратын көрөлөр. Ото бу ийэ хабар попугайдар көрүҥнэрэ бу ханныктарый? Ол ана рази Туохча дьэрэкээн баар. Бу разелла диэн хэп. Кыракый. То икки аҥаар эрэ хаастаах. Эмиэ кыратыгар ыллаҕым дии. Хас саастаахтарый? Билигин бары икки аҥаардаахтар. Барыларын балтараа саастартан ылбытым. Эмэриэххин Эмэриэххин баран эрэ хоча хаямыкка. Олус стресстаах. Оччоҕуна тугу туттаран көрүөм, попугайы туттарам да. А, попугайы тутан көрүөм барамын. Ханнык өҥнөҕүн Оччоҕуна маны маннык тутан тур бугурдук. Эн тутан тур. Куоттардаххына олох төлүүгүн. Куттаммаккын. Тутаҕын. Кабыллаҕына бу Александрийский попугай диэн сөп. Туохтар көрөдө. Нельзя. Кэл. Кэлэ. Или көтөн хаалбатыннар диэн быалахта. Хахалыы билэр инде Билэр аха. Хайыбыны хайдах тутабыный? Так, бу илиинаҕа Мин илиибин кытта рядом туттаххына Туга биле тыгына хайыребитти. Хэрэн ыстама. Эйигин ыстыаҕа бу быатын эрэ куох тыыттарбат. Подожди, я тебе вальс диэбэппин ээ. Вальс тыһыдьырыды. Көрүн бу олох дэлби хайдатта дии. Аха, ол иһин Биле олох күүскэ биллэр эбитти Бу курдук аха киһилиитэ барта буолар бу. Олох туох эбитти. Ол иһин маннык сиэхтээх. Перчатка кэтэллэр да? Ото бу манны иин гынабын сөп. Чоҕуна били илиигэр наһаа хайаабат. Но все равно били туох нөҥүө биллэрэр буолан биэрдии. Пилкалыахха иин сөп, конечно. Да бу попугай пара тоһуох били хаппырыстыыр хомойор онно хоро өлөн да хаалар дииллэр дии. Ол иһин эбэһээт икки буолуохтаах. Парата бар. Бар да. Эмиэ онно кыракый хитростардаах. Аха. Паратын ичэ кэллэххинэ онно кинилэр бэйэлэрэ иккиэннэр кэпсэтэ олоруохтарын сөп эһиэхэ эрэ наадыйбаттар иһи устаҕа эрэ хайыыта онно наадыйа Мэлдьи маннык этээччилэр били попугай буллаҕына били хаҥарар үтүктэр индиэсин били хадара үгүс дьоҥҥо оннук өйдөбүл баара буолуо бу балар биллэн турар оннук буолбатах буолуохтара дибэт Эбэтэр ханнык эрэ көрүҥ попугай эрэ хаҥарар ду Хох хаҥарыан сөп бу Александрийскай үөрэттэххэ хаҥарар. Аха. Уруй айхал Уонна үөрэттэххэ олох били домашний туох курдук буолар куоска ыт курдук туох бааргын тылгын барытын билэр, хайыр, кыра оҕо курдук идьаһдьа хаһап кини. Наа дьиктидии бу хайдах көтөр үөрэт хаҥарарга үөрэтиэх хаһап диэн. Дии. Уонна дэттэребит да. Уонна биири диэн. Күндү көрөөччүлэр биһиги не кытта бииргэ болун арахсымаҥ саха ханаалыттан күндү оттор биһиги халгыахпыт олох отур кэминэн ол биремэ эмэрээ түһүөхпүт. Үтүө киэһэнэн күнү көрөөччүлэрбит уонна биэрии саха ханаалыгар бүгүн биһиги цирка Тула кэпсэт олоробут. Наһаа үчүгэй бу цирканы Браник дии бүгүн. Оннук ээ. Кыллары да көр попугайдары көрдүбүт, дрессировкаламмыт хахханы көрдүбүт. Уонна кими кэлэбит өссө көрүөхпүт өссө биһиги элбэҕи уонна кэпсиэхпит эһиэхэ. Маны тэн ыйытыах баарабын. Циркаҕа мин холобура үлэлиэх баарабын. Сөп этэр бу оскуолаҕа үөрэнэр оҕо билин көрө олорор ти холобура Саша. Ол ону кини ханна баран үөрэнэрий, уонна хас сыл үөрэниэххэ нааданый? Холобура ити циркаҕа араас хайысха баар буолла. Хаама хүрүннэн. Холобур Туяра уонна Эдуард эһи Кытайга үөрэммит. Наша Кытайга. Кытайга эрэ бар да битер. Ата хуох Москваҕа им барыта бар. Аха барытыгар бар. Аха биһи просто Кытайга үөрэммиппит. Аха. Ото Кытай норуота бу барытыгар дьэ инники күөҥҥэ сылдьар дии. Аха онтон дьэ бу цирка үлэтигэр туох ньымалары туһаналлар эбитий холобур Үөрэтэллэригэр ыарахан ыарахан этэ да? Ой, ити вообще кистээх этэ. Кэпсээ. Олох Интриэнэй буолар көрөөччүлэр. Истиэ буллаххына, сыһа оҕорор буоллаххына, такырдык кыныахтарын хөп аха сырындык чик-чиш-чиш айахтарын. Аа, да? Аха, ото ытаатахха күскэ айым үөрэтэлэп. Дие. Олох күүскэ маны хайыллар да ол. Ол иһин ол онтон биһи кэлэби уже все ону кытаанах буолан кэлбит. Хайабыттары. О, конечно. Ой, наҕа кэлки. Ол эрээри түргэнник ылынаан да. Ол иһин онно чэ. Аха, ол иһин билигин уже тухары буолан ытаабаккын, и оннук хайаабаккын уже сразу оҕуруохтаахпын диэн син бир оҕорон иһэҕин. Да бу каучук диэн отон жанрга выступайдырга меджибили форме дьиэххин наада дии хассардаай холубур күнээ дьарыктанаҕыт. Аха, Диета генде бурута. Аха, том бу Мастыйаалба тиин кынандык на разминкаланыахха хаджаахха наада эми курдук оннук наада. Пенсияҕа эрдэ бараҕыт да бэтэр хооппу. Ой, ким хайдах барарына барар. Биле обра наһаа биле маннык күүстээх үлэ буллаа дьол биле ардыгар маннык хайыахтарын хөп буллаа дьэ эрдэ баран иньэн нук буолбатаҕа булуо да. Отон ха. Если бэҕин тутунар буоллаххына хас хычыргына хырыт диэн. Фастфуд иһиэбэтин булуо дии. Отайын хайдах дьэ бу идэҕэ кэлбиккиний маннык холобур бу каучукка выступайдахын баҕарабын Аа, вообще урут уруккуттан именно цирка үлэлиэхпин баҕарабын диэн Ыраһанаан этэ. Аха. Тойха мин ийэм цирка үлэлиир. Ону ону көрөн Династия. Аха, вот. Ону көрөмүн олох баҕарабын диэн ону Чата Кытайга баран да диэтэн баран бо диэтин кыракый оҕо. Аха. Оччо кырардэххиттэн бу цирка эйгэтин билэҕин, көрөҕүн, буонан хыртаан дии. Цирк оҕо тэбиккин. Оннук. Отоннук киилэр батта холобур төрөппүттэрэ холобур циркач буоллахтарына, ким биир цирковой артист буоллахтарына оҕолоро эмиэ. Эн эмиэ оҕон манна ити олордоҕон холура. Онон билэ хайа сөп. Мин ыйытыахпын баҕарабын, кыыллары хайыырга мен не туспа ньыма наада булла. Холобура киһини кытта эн хайыгын биле бүгүн үөрэтэн кэлиэхтээххин, олох биле мастыйбыккын эрчийи индия курдуктаах, холобура этиэххэ сөп, онтон кыылларын бу бырастыгын. Оннук эйигин холобура утары эмиэ барыахтарын сөп. Ата зависимости чычах-чычах атын-атын хэп породатыттан эмиэ көрүллэр. Например, ити Розелла бүгүн үлэлээтэ дии. Кини памяти биир эрэ күннээх. Биир күндэ. Аха, биир күн өйдүүр. Хассын кэллэххинэ эмиэ умнан кэбиспит буолар. Мэмэ жаһана таһдьыаххана. Наар хаҥардаһа дьаҕанаха. Александр бэйэҥ ото дьиэҕэр туох эмит кыыллааххын ду куоска ду ыт ду. Куоска барта тыыраллайым. Куоскалаах этим 15 сыл буолбута миэхэ. Это, конечно, саастаах уже куосканбытым. Но барытын оҥорор этэ. Дрессировкалаабытын. Дрессировкалаабытын. Уже ол хаҕана холуктаах буллаам дии, ол иһин уже кыылга оны били цирка үлэлиир буолаҥҥын араас кыыллары хайдах дрессировкалыыр иһин биир дрессировщик дрессировщигы кытта кэпсэтэр. Онно элбэх ньыманы эмиэ принимаешь буллаа дии ылаҕын. Онно үөрэппитим кухняҕа вообще киирбэт этэ. Нельзя диэтэххинэ баран иһэн атаҕын төттөрү ылар этэ. Онно олорор смирно. Бэйэтэ, ну, конечно, туох били унитазка бэйэтэ сылдьар этэ. Онно өссө өрдөр мяулуур, онно били уугун ыт игин диэн. Ну, оннукка үөрэппитим. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Дии, оннук наада. Отон эн иһин биир опускаҕа бараҕын булаа дии, хас биирдии киһи барар булаа дии. Оту опускаҕа барабыт гынан баран кылбытын илдьэ барабыт. Э, кылбытын илдьэ бараат. Кылбын илдьэ барабын. Пахай. Тоҕо тахта күн аайы күн аайы хайыахха наада булаа дии. Холобура иин хол биэр киһи суох дии. Били мин опуска бардым, опускайдар бол көрөөрүн дьама бараабаккын диэбит да. Ох, булайда хатар киһи бар, холуптарга бар. Хатар киһи ата попугай уонна салаҕа ох, олиһин дьаача. Атына атылаһаргытар эмиэ талан ыларгы пулуо дии. Талан ылаҕына, анна уже били опыт все-таки хайыыр эбит, оны били талан уже били чыычааҕы көрө биэринэр бараҥын били хайдах повадкаларынан тугу киһи уже билэр өйдөөх маннык халявщик индия сүрэҕэ хуоҕайын оннуктар эмиэ бааллар. Маннык ыйтах маа чэпчэкитик уонна ыараханнык ылынар дрессировкаланар кыыллар диэн бааллар бу дии. Бааллар аха. Ханнык кыылы отой хатаан үөрэтиллибэтий дрессировкалар? Да так сава чучаах өттүнэн да мин чучаах өттүгэр буоллаати. Саваны вообще дрессировкаламмат диэн хайыллар сөп. Онно ханна даҕаны Россияҕа пока суох. Но Оччоҕуна бу арчыммыт манна эрэ баар. Эксклюзив диye буду. Эксклюзивный артыыс, цирк артыыһа эбит. Потом ана чычаах киһини талар хэп. Вообще попугай даҕаны кыыллар били хаһайыннарын талаллар дии. Истибэт буоллаҕына ол аата эйигин талбатах курдук өйдүүн да. Ото бу Арчын, например, өйдөөтө миигин, аны бэйэтэ талла миигин били туох курдук кэргэнин курдук саныыр буолуохтаах да. Күн аайы көрөр буолан. Маннык ыйыталлар көрөөччүлэр табалары үөрэтиэххэ сөп диэн. Үөрэтэр. Кинилэр истэллэр, ылыналлар. Ылыналлар. Тугун ыктырын Биһиэхэ циркаҕа бааллар, дрессированный табалар бааллар. Оттон киһи эмиэ кэпсэтэр буоллаан күн аайы кыылы кытта, ол иһин били тугу этэргин барытын оҥорор. Например, били атаҕын да көтөҕөн хаамыан сөп, үөһэ барьерга турар. Дьикти дибатта. Ага, через барьер үрдүктэри маннык препятствиялары ойор. Естественный бээлэригэр. Естественный бээлэригэр. Маннык От Александра тохтор оҥороллор буолла. Да, оннук буолла. Биир куотан иһэн суол ыстанаалар барьер настаар. Ол курдук буолла. Ой, били, маны умайа турар, били, обруч иин эми ойооччулар ди тигрдер ини кахайдар. Кутулаах ди. Тыл естественно джунглиге бахар болар. Куталларыгар сынахтарынан олин. Естественно, сохранение. Олин барыта естественно. Ким да кинилери ол тоҕото ханньа хайаннан оҥотторбаттар ханан Манык диэн ыйытапым барамна бу чугас күҥҥэ дьылга хаһан эһиини көрүөххэ хөбүй холбор циркаҕа баран ханньаныахпын хөбүй Ато хама чугас 16 11 февраль. Февраль 16 февральга уже представление саҕаланаллар. Дьэ. Онон олох бары тоҕонньон тиэллэрэ болу. Бу биһи биэри кентен диэн ди. Билигин оттон биһиги ыҥырыаххайыҥ эмиэ биир бары көрөөччүлэрбит билэр уонна Уонна бары билэр уонна олус мин интириэһиргиир идэм буолар. Көрсүөххэйиҥ Роман Романов эсэ Романович үстөгөл Роман. Креативно. Саха Республикатын культуратын туйгуна Марфа уонна Сергей Расторгуев тарааттарынан Саха циркатын артыһа үтүө кэһэннэн Роман. Дьара Дьэ, билигин. Көмөлөһөбүт да, хайдаххынабытай? Ой. Олох көх да. Билигин буллаҕына манык көрдөрөбүт дии бастаан нүөмэрэ көрдөрүөххэ да көрөөччүлэрбитигэр. Онто кэпсэтиэхпит. Ата кэпсиэхпит. Олус көрүөхпүтүн баҕарабыт. Айку! Ой! Ой, ой, ой. Ага, бүттүбүт. Вау! Ассистенттен. өссө бардыбыт, өссө барды бүтэликпит. Түөрт мээчик буолла. Ээ, элбээн иһэр. Өссө эне элбэҕи быраҕан. Ону лиһини били көмөлөһөбүн да диэн быраҕан. Ону сыһа быраҕан ол да. Кэтээр быраҕан. Ини быраҕарга эмиэ хайдар туох наада буолуо дии. Ини чувствуйдуохха наада. Быраҕан. Ээ, ол. Ата эмиэ быраҕан көрөм энте ийэ быраҕан. Ээ, маннык мээчиктиэ. Дара гынан көрөр биттаан. Билин биэрэ. Дьэ, мээчикпитин эбэбит дии. Уа, хас буола? Биэс мээчик буола. Дьэрэ. Мен бире жаблыканнан мандаринан не хайыһааччыбын. Олох биле. Та аһым барда. Киһи сиэбэ кына. Уа, эссе, көрүй тренері. Шпагат түсті. Ты. Хайа, вообще. Браво, наши. Ой, эссе, Бүттэ, бүттэ. Тохтун ытыстыһар Роман Романовка Саха Республикатын культуратын туйгуна биһиннибитигэр наһаа үчүгэйдик нөмерин көрдөрдө. Дьэрэ Роман мин циркаҕа номергын. Бу тугу диэн диэ курдук. Э бу маннык атыттар эмиэ бааллар диэ. Мин ити маҕа мээчиги миэхэ ыйгын. Чара мастер-класс Роман. Хо, ыйытыахха. Гынан көрөйчи. Тугу гынай Маны бырагамын, маны кынабын да. Ой, доктор. Аны дьон атыргутун алдьытан иэскэ киирэн. Бу жонглирование биир көрүҥэ буолар. Биһиэнэ те резиновый мячик тайар. Классический буллааны үөһээрэ быраҕааһын буолар. Аа, анал Биһиэнэ бу отпольный диэн ат. Ато бу жонглирование мячик. Бу буллаана Дьарыктанарга да? Дьарыктанарга, үөһээ быраҕарга классическое жонглирование. Жара Роман хас сыл буолла циркаҕа үлэлээбитин? Циркаҕа тан урут уруккаттан баарбын циркаҕа Кытайга үөрэннэҕим дьэ. Ээ, эмиэ Кытайга үөрэммиккин. Кытайга үөрэммитим. Хас сыл? Тан 9 сааспар Кытайга үөрэнэ тиийэбин. Аҕыс сыл үөрэммитим. Ол кэннэ уже уон аҕыспар циркаҕа артыһынан үлэлии киирбитим. Эрэ киһини эчэтэ. Эрэ үрдүөр түһэ диэ курдук Сөп. Салгыы кэпсэтиэхпит. Билигин кылгас угуйукка барыахпыт. Биһини кытта уонна биэрин кытта бииргэ уолун. Аха, биһи була реклама бириһи маннык кытыахпыт. Бииринэн эрэ гынан. Биири Биири да хабарбыт. Дьон өссө төгүл үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр, эһигини кытта бу эфирга уонна биэрии, уонна кини Уонна Зоя Сылгытова! Махтал саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар бүгүн биһиги цирка туһунан кэпсэтэбит. Онно Барын биэрбит салонта ыйыппыт ыйыппыт Дьэ клоуннар приметалаахтар эбит, тугу эрэ гына уһуохтаахтар. Онно дьэ тыһыынча кэриҥэ эппиэт киирдэ. Араас эппиэттэр баалар. WhatsApp буолун, Telegram буолун, бартынан олох уруйаллар, сибээс баларыгар баар эбит. Уонна биһи кыайыылаахпытын биллибит. Араас эппиэттэр бааллар дии, туох диэн баарытай? Полный эппиэт бар, сеп суолу туораабаттар диэбиттэр, куосканы мэрии уохтаахтар, реквизиты тыһаппаттар диэбиттэр, аралдьыы уохтаахтар, хойуту уохтаахтар, тэбиэми хойуту уохтаахтар. Сирэйдэрин суба, ото хуолу туораабаттар диэн наһаа туох Дьикти баай дии. Үлэбэр кэлбэтим диэ курдук. Онон маны эргиэн кэлэ буолата. Аа, перекрестыгын хайдах туоруллар диэбит. Зонтик көҥүллэммэт, ол иһин зонтиги кистээн киирэллэр эбит. Зонтиктарын кистээн киирэллэр диэбиттэр эбит сеп. Синический костюмнаах олорботтор, кыыһырбаттар. Наһаа интириэһинэй хоруйдар бааллар. Муннутун разминкаламматтар диэбиттэр, хомойуох уохтаахтар, долгуйбаттар, буккуллубаттар, уу иһэллэр диэбиттэр, эрчиллибэттэр диэбиттэр, полная элбэҕэ кэлбиттэр. Аха. Кыайыылаахпыт Мария бар. Ата Мария Миронова кини уонна наһаа үчүгэй самородок бассейна биир ыйы супту босхо сөтүөлүүр сертификат биһигиттэн тутар. Наһаа үчүгэй Мария самый дьоллоох Бэйэм ымсыырдым. Уонна Александр билэн олороҕун приметаны. Дьэрэ клоуннар тулгымматтарый уонна тоҕо. Тон семечке уохтаахтар де. Семечке кирбэттэр күндү көрөөччүлэр эппиэт маннык. Ити примета туох оҕус. клоуннарга кинилэргэ бар. Гынан барантан элбэх оҕус. Тоҕо семечки хеме, тоҕо кир оҥорума, маннык ыраас буолуохтаахтар барыта диэн темаҕа. Онно буоллаҕына зритель кэлбэт диэн. Аха, биһиэх оннук холобур хоруйа. Цирка тыыналар ер диэбиттэр. Туохтарбыт, зрительлэрбит цирковой баҕалар эбит диэханыахха, потому что почти эппит туохтары приметалар бараларыгар бар. Араһаны жанрдарга, кимнээхтэр бааллар. Сөп, еще байтык истэргэ Ото чахчы маннык хайа иһиэтэхтэринэ көрөөччү аҕыйах буолар да. Атын не диэн аха. Хантан кэлбитэ буолуой дии. Ата биир сиэтэхпитинэ биир сиэтэхпитинэ эмиэ көрөөччү. Ото жонглердарга холобур Роман, эйиэхэ туомит примета бар да эһиэхэ жонглердарга тугара гыны Жонглердарга дьэ реквизиппытын киириэхпитин иннинэ кимиэхэ да туттарбаппыт. Бэйэҥ эрэ тутар. Ким эбит кэлэн тыыта сылдьар буллаана уже все. Ой, бile энергия тайми олор ер курдук да. Онтон каучуктарга жара туох примета приметалааххытта? Бургер сиохтаах. Да? Представление нинэ наха ахабатах киһи дьигинэ это миэхэ кыргыттарга хорохторго эмиэнник ыарахан соус буолуо манан энгин да шучу. Ди, а то суора тиэн истэхэ бырастыгын биле ис ыарыйдаҕына энди. Ну, атын онтон киһи куттанар. Ол эми чахчы биле ахабат ордук тиэ. Дьулус. Бырастыгын алста. Сырка аян. Ди. А то биле банда би угуй биле мете сүүрәдә кэлиэхпин хапылла бырастыгын. Хөпчө, хачу. Хөп. Басы үөрдән. Биэхэ мастер-класс. Жара мастер-класс Роман Романовтан Саха Республикатын культуратын туйгуна. Жара Дьулус долгуйан да? Долгуйабын. Жара. Мен буланы ити эппитим же жабылканнан иин хаяччыбын се ола жабылка минтү түһөрдү бала хаябаппын капаппын. Так. Жара мин көмөлөһөбүн. Бастаан Эн эмиэ хайа. Э, мин эмиэ да, жара. Ким түргэни үөрэнэр эбит. Зоя Бу буоллаҕына туох дии ыйааһыннаах мээчиктэр билимэн куота сылдьыбатын курдук. Бу маннык кымнаҕас. Аллараа түһэр уонна манна миэстэтигэр хаалар. Дьэ олох кини барытын билбит угуйун кэлимэ Мин жанрым кыратык атын оҕус маннык тайар дии. Аха. Биһиэнэ? Жонглирование диэн бу самый бастыҥы туоҕа. Манна хатыахтаах жонглер. Иккинэн маннык хайыр була икки илиилээххин икки мээчиктээххин буллаана маннык жонглер буллахына жонглирование буотах этэ. Ол диэн үскэ хайыахпытын наада. Хэп, ону түргэн оҕустук бастакы туох биир мээчигинэ манна дьарыктыыбыт. Биир, икки. Аамастаах маннык бытааннык да. Аха, манна икки точка баар курдук. Ханыыбыт. Бу уҥа илиибитинэн манна табабыт. Бу точка бытыар. Онтон хаҥас илиибитинэн бу точка бытыар. Икки точка бар. Биир точка. Алгыҥҥа манна точкалар баалар диэн. Фон, пыш. Бу маннык. Фон, пыш. Да кытайга маннык үөрэтэллэр да? Аха, маны үчүгэйдик үөрэннибит. Иккис мээчик ылабыт. Так, маннык гынахар яһына тэҥ хоҕус буоллун гына. Икки мээчигинэн ити икки ити биир туоҕу гынныбыт бытта. Биир мээчикпитинэн. Билин була итини ылан холбуубут. Бу үөһэ ыртаҕына иккиспитин быраҕабыт бу. Үөһэ ыртаҕына иккиспитин Оо, тохто, наһаа Биир илиибин хабабыт да. Э, мен килибин хабабыт. Эссе көрдөрөрө, бас маннык барахтым, онтон мантыбын. Бу бу манны дьарыктаатыбыт дии. Аха. Бу бу иккини ылан холбоон кэбиһэбит, ха? Бу бардаҕына үөһэ быраҕабын бытта дии, бу точкаҕа. Иккиспит үөһэ артаҕына быраҕыахпытын наада. Бу. Тохто, ону киин быраҕыы да бар диэн бар. Ол точкабы ханан бар. Ханан бар. Ажаттыбыт Эрэ бары сарабидалаа диэн би. Чэрем. Маннык. Хоп хоп. Ой. Ой, мин биле быраҕарбын эмиэ хайыахпын наада эбит дии, тохторо. Бу бардаҕына маны быраҕабын диэбит. Үөһэ даҕаны быраҕан. Вот. Бырастыы тохторо. Бэҕэр илиигэр бырахай. Бэйэм илиибэрдээх это ота. Ата маннык манна кэлэн онно быраҕан. Аа, маннык диэ маннык. Тук тук тук. Ой. Үөһээнэ. Монтажтан биһэрин дии. Дьолу Кытайга ыытыахха наада, уонна били түһэрдэҕинэ охсоллор. Үөһээнэн барыаннаах. Наконец-то ыраахын. Өссө абонемент бар да дии. Чара. Бассейнга. Мен манан гыма котан қалықтыра. Эн манан гын. Чара. Дэйна тадым булакта. Мен хатаата дии. Иккис быраҕыын үөһээнэн буолуохтаах. Эн буллаана Аа, маны бэрэ дии. Үөһэ бырах. Иккиндер үөһэ бар. Маннык да. О, hem bir yere тұра О, Ол лип бара турар тавара. Терем Зояны ана хайыкка. Иккен халгын ажакта курдук. Зоя хатыр була мен бар. Бу бу һәр таң бу иккис ким быраҕа. Маннык курдук та. Аха. Маннык да. Сиде. Кии тута турар дии. Биирдэ барахара, бу манна барахара мен хабан ылыам. Бу мантык. Тәрәсиде. Мин тааны били место место таара. Фокусник. Үлели барарым били. Он кына харина. Тара, маннык кына дии. Барахтын. Бара. Онта маннык барахау. Аха, инне барах. Оо. Деген. Биир бар. Өсө баран көрө. Э, ох, диет. Били маннык точканнан диэтибит. Тэши биде хайыхара көрөчүлөр бит ылын жабылкыта пилсинна херинин эбетер маннык холура тугара бар була. Теннис мячиге эм булуун да. Аха, тугунан бар жонглердер. Картошка да болдун, мандарин. Аха. Мандарин. Манна икки икки точкалаах. Картошка баас бар бу. Ана бу лана бу точкалары табы ханада маннык крест на крест. Раз, два, раз, два. Раз, два. Маны шейде хатаалах бутуна илибитин уларатабыт, булибиттен хагалыбыт уже. Раз, два. Да би икки мячикте хатаабат вот это эн биэһин эргитаан ди. Арахна эсер мэне эргиппеке эргитен өсө маннык шпагат дин Онтон уже үс мячикке барабыт. Бастыкы барар, иккис барар, үһүс барар. Раз, два, маны оҥорбуппут Бу мячигим свободно сылдьар, билим манны бу мячикпин барарыгым бу сылдьар. Үһүспүн бу эптим бу. Көрөргө эрэ чэпчэки курдук эбитти. Уонна наһаа ыарахан эбит. Онна бу уже маннык бараҕа дьаха. Ваа. Ата хамай элбэх мячик төһө булун хөбүй? Это мин маннык отпольное жонглирование уон уону бараҕан хаппытым. Маннык диэтим. Үлэлиирбэр тоҕуһу. А так в мире 11 12 Гыналлар. Өссө мэлле маннык гына хажан маны эргиэҕит, уонна эмиэ дык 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 диэн. Өссө станаҕат индия курдук. Уу иһиэххин хөп аня Да. Маны хаамай тугу үһүрүнэ бу маны көрүөхтээхпин да бу мячиктерим көтөллөрүн. Холор биэс мячиги бартын маннык Ага, та бу туоххар жонглирование опсайынан плюһа ынырык элбэх буллаа. Моторикаң хайдар уже туох боковое зрение манна туох мана хайдара илигин уран беран маны биир точканы көрөн тураҕын. Була бартын батыспа пуллаан димээчиттерге. Роман, эн утуйа да хаттаххына туруордахтарына хатыырыҥ буолаам. Онтон туох дьэрэ бile смертельный турук диэбит курдук хараххын хэмэн гыныаххын хапта. Дьэрэ көрдөрөҕүн. Ханаҕас буолбут. Дьэ гынан көр. Уаа, көрө хатыр. Хатыр, хатыр. Чэ Уаа, көрө. Дьэ, молодец, Күн доҕоттор. Бүгүн оту бырааһынньык буолла, сыр артыыстара кэлэн Кэлэн хайатлары биһиэхэ үөрэтэ хатаатылар, хомойуох иһин биһи хатаабатыбыт, эрэрин эһиги күндү көрөсөрбүт хатыаххыт диэн биһи эрэнэбит. Онто олоруохха билигин өссө кыратык аҕыйах бириэмэ бар бириэмэтигэр биһи Кытайга үөрэтилэр диэтибит Холобура көрөөччүлэрбит циркаҕа эһиги не кытта үллэхтэрин баҕарар буоллахтарына. Хас сыл буола-буола набор оҥороллор, эбэтэр күн аайы сыл аайы баар дуу? Оны холобур эн курдук жонглированиеға барын баҕалаах оҕо ханна кэлэрий? Оттон биһиэхэ уопсайа үс поколение үөрэннэ туохха Кытайга. Бастакы поколение бу Александр. Алжыта иликпин ылан кэбис. Иккис поколение мин группам, онна бу үһүс поколение Туяра группата. Вот ол этэҥҥэ үөрэнэн бүтэрдибит. Билигин буллаҕына өссө үөрэтэ бараары кэпсэтэ пандемия буолан хаалбыт, Кытай хабыллан хаалбыт. Билигин бу хаҥаттан хайаан эрэ Оччоҕуна ханна кэлэллэрий? Холобур баҕалаах дьоннор, үөрэниэн баҕа үөрэниэн баҕалаах дьоннор, оҕолор. Детский студия бар бат. Ага, детский студия бар биһиэхэ при цирке ол онно кэлэн бастаан онно кэлэбин. Маны тиэн ыйтапма эһэ бары цирка үлэлигит. Арай цирка кэлбэтэххэ да олар тугун Тугу үлэлиэтигитий? Ата мен кыра хаспар бардаам диорен школа дальше үөрэнэ хаалыы эбит да вообще билбэппин эдьиҥинэ ол туһунан токуйду хатаабытым даҕаны харбачча Олох цирка эрэ диэн баран Антон Роман А, тын мен эмиэ тын сразу биллэн хааллаҕа дьэ. Тоҕус сааспар толкуй үчүгэйдик толкуйдаабатах да улаан улааттахпына туох буолан уже быһаарыллан хаалар туохха циркаҕа үлэлиибин диэн. Онто бэйэм эмне цирканы хөбүлүүбүн буллаа дьэ. Онно олох атын профессияны толкуйдаабакка даҕаны. Александра Мен учутал этим. Ханнык предмет? Школаға үлелеһи Якутский язык в русской школе. Билген отон акылларга школа курдук болор. Hem bir үөрэтэ Александр. Бии коллектив бытыгар инник циркаҕа үлэлээбэтин тула ханнар атыһын күлэлиэм оохтин. токуйдур киһи туһуохтур буолама. Олин бары цирка биренлээхтэр, бары фанаты цирка, бары. Эн оло атын идеяны көрбөккүн циркаттан ураты да? Бу Рома питин курдук бары кран тахпиттен халаатах битти. Ол иһин атыны токкуду дуорбатах курдук. Маладьыастар, бу маннык наһаа сүүйдэлээххит ымсыырабын мин бырастыгын манна олороммун диэбит курдук сеп. Уонна олох үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Билигин өр туппаппыт, баран хынньанын өссө халгыы. Онон сотору кэминэн көрсүөхпүт Саха аренаҕа. Саха арена диэстим атын рекламалаан ол. Сөп. Махтал күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар. Кытыгар, кыайыылаахпыт эрэ сүтүгүлээҕэрдэ. Уонна этэҥҥэ буолан стилээх өрөбүллэри уонна дьоллоох буолун, баар буолун эһиэхэ олоххутугар барыта баҕа санааҕыт туоллун этэҥҥэ. Спасибо. Хайа хайдаҕай.